cael y cyfle gynnar fan hyn yn gêm y merched. Pas eithaf rhydd allan fyna, wedi mynd mlaen o'r ddwylo. A sgrym fydd i Coleg Gwent. Coleg Gwent sydd yn cael ei ffordd gan Scott Matthews a Evan Lloyd. Edrych i cipio'r tlws yma. Dwylo gwych fanna gan Megan Thomas. O nôl mae wedi mynd. Megan Thomas gael tipyn o ceisiau addi. Ar ddechrau dydd yma ym Moncana. Cyfle fan hyn. Dwylo dda. Mae mewn i dwylo Grace Hulbert. Grace Hulbert fydd yn croesi'r llinell am cais gyntaf y gêm. Dim hast i roi'r bel lawr. Aros i Coleg Sir Gar i dod. Diddorol bod neb o Sir Gar yn mynd o fan hyn. Ond y cais gyntaf dod o Grace Hulbert sydd yn caru Call of Duty yn ôl sôn. A efo IQ o 148. Felly, y cais gyntaf dod o Grace Hulbert a'r trosiad yn dilyn sydd yn rhoi Coleg Gwent 7 pwynt i ddim yn y blaen. Bel dros yr yslys o'r cic fanna. Felly cyfle i Sir Gar i gwneud rhywbeth a iddyn nhw mewn y gêm fan hyn. Taflad i fewn. Ddim yn syth yn ôl y dyfarnwr. Felly fi fydd yn sgrym. A Carden Melin. Rhywbeth wedi cael ei weid fanna falle. Sir Gar lawr i 6. Gwent. Ceisio. Sgorio cais arall. A maen nhw mewn am cais arall. Tia Jones. Sy'n croesi'r llinell. Tia Jones sy'n cael ei nabod fel TJ General yn ôl sôn. Fel llys enw. Dyn ôl a Coleg Gwent. A'r trosad i'w ddilyn. Anffodus i Coleg Gwent. Trosiad ddim yn llwyddiannus y tro yma. Na fydd Tia Jones yn ail ddechrau'r chwarae yma. Ar cae un. Diffyg canolbwyntiau Coleg Sir Gar. Pel nôl yn dwylo Gwent. A bydd y cais yn dod syth o'r ail ddechrau. Ond na. Fe aeth y bel ymlaen o dwylo Coleg Gwent. Felly fe fydd yn sgrym i Coleg Sir Gar. Dihangfa fanna. Y dyfarnwr ddim yn apus efo'r sgrym fyna. Felly, cic gosb i Sir Gar. Pasio, cyflym.
gan Sir Gar yn ceisio mynd o mewn y gêm fan hyn. Ond y pêl wedi mynd mlaen. A fe fydd yn sgrym i Coleg Gwent ar ôl 3 knock-on fanna. Y mas o'r Lucy Grenfell. Fe fydd yn rhoi'r bêl mewn yn y sgrym fan hyn. Ond mae wedi colli'r bêl wrth ceisio bod yn clefer. Ond na, camgymeriad. A sgrym arall. Ond y tro yma i Coleg Sir Gar. Sgrym gryf yna, Coleg Gwent wedi ennill y bêl nôl. Ond y pêl wedi mynd mlaen y tacl. Ond y dyfarnwr unwaith eto yn dyn nôl am sgrym. Ond i Coleg Gwent y tro yma. Coleg Gwent, dwylo hyfryd yn y canol cae. Dadlwytho hyfryd. A cais hyfryd i roi Coleg Gwent 17 pwynt i ddim yn y blaen. Gwaith gwych unwaith yn ragor gan Coleg Gwent. A'r trosiad yn llwyddiannus unwaith eto gan Tia Jones. Dyna hanner amser yn y gêm yma rhwng Coleg Sir Gar a Coleg Gwent. 19 pwynt i ddim ar yr hanner. Felly y gêm fydd yn dilyn ni yma ar cae 1 fydd y rownd derfynol y cwpan rhwng Ysgol Gyfun Glantaf a Ysgol Uwchradd Casnewydd. Ond cyn hynny, mae dal hanner o'r gêm yma rhwng Coleg Gwent a Coleg Sir Gar. Tia Jones yn ail ddechrau'r hanner. Tipyn i wneud i Coleg Sir Gar. Angen 3 cais arnynt. O, am dacl galed ar Coleg Sir Gar. Sicr wedi teimlo hwnna. Dros y bêl mae Gwent yn mynd nawr. Rhif 9 Lucy Grenfell. Efo'i dwylo mewn fyna. Tacl enfawr. Elise Barrett. Na beth o tacl. Ond kick-off fydd i.
Sori, sgrym fi ddi. Pêl. Coleg Sirgar. Pwysau mewn mlaen. Sgrym enfawr. Coleg Gwent. Lexi Taylor yn paso'r Bêl, ond ddim yn un dda iawn. Pêl allan i Elise Barrett. A yw'r gêm drosodd fan hyn. Megan Thomas o dan y pist. Am y pedwerydd cais y gêm. Sydd yn edrych fel am sicrhau y tlws i Coleg Gwent. Grace Boyd fydd yn ddechrau'r chwarae. Unwaith eto i Coleg Gwent. Diffyg canolbwyntys Coleg Sirgar. A Pêl yn syth nôl i Gwent. Dadlwytho gwych am gais. Gwych unwaith yn rhagor i Coleg Gwent. Sadie Jones sydd yn croesi'r llinell wen. Ond na, fi gafodd y gais ddim i gadarnhau. Felly mae'r sgôr yn aros at 24 pwynt i ddim i Coleg Gwent. Bach o llanas fan hyn nawr. Cyrff wedi blino allan yna. Wedi bod yn diwrnod hir o chwarae rygbi saith bob ochr. Ond Coleg Gwent yn hyddiannol fydd yn ennill heddi. A oes cais am ddo fan hyn. Agos y Bêl mewn mlaen. O dwylo Catrin Williams. Y dyfarnwr yn chwarae mantes ac yn dod nôl am sgrym. Sgrym pwerus fydd yn eitha ragor y Coleg Gwent, ond Sirgar sydd ar Bêl. Ond fel allan weld, cam sefyll. Coleg Gwent yn cymryd yn gyflym ac yn croesi'r llinell. A mae'r dyfarnwr wedi rhoi'r cais i Coleg Gwent. Grace Boyd. Cardiff Quinn of the Year 2025. Ac yn croesi am cais arall. A dyna ni, 2 pwynt arall yn cael i roi, sy'n rhoi sgôr 31 pwynt i ddim i Coleg Gwent. Dim llawer o'r amser ar ôl o'r gêm yma nawr. A fydd yna cais i Coleg Sirgar. 22 metr i fynd. A dyna ni, cais iddiannol i Coleg Sirgar.
o dan y pist. Sy'n rhoi 5 pwynt ar y bwrdd. A'r trosiad yn llwyddiannus. Sy'n rhoi sgôr 31 pwynt i 7. Coleg Gwent unwaith yn rhagor. Edrych am y gornel. A oes y coesau efo Chris Boyd. Na, tackle dda gan Coleg Sir Gar. Tamau bach o hospital pass fyna. Dyfarnwr yn chwarae mantes am tackle uchel. A fe fydd yn chwythu'r chwiban. Nôl am tackle uchel, ond mae chwaraewr lawr ar y llawr. Felly fe fydd triniaeth yn digwydd am nawr. Ffordd anffodus i gorffen y gêm fan hyn. Yn ffodus mae'r chwaraewr nôl ar ei thraed. Felly fe fydd yn gael y gêm yn cario ymlaen. Hanner cyfle fyna i Coleg Sir Gar. Dal efo'r pêl. Dwylo Chloe Thomas mewn fyna yn trial arafu'r bêl. Ond na, fe fydd yn kick-osp i Coleg Sir Gar. Dyw'r gêm heb gorffen eto. Y bêl wedi mynd mlaen, ond dyma ni. Sgôr derfynol. Coleg Gwent 31. Coleg Sir Gar 7. A Coleg Gwent